мен бұл әйіскі армия кәткәтігер түгінші 9-6-15 ұллаққа, Владивосток қоракқа, Тихоокеанскі флотқа, Сақай әреттен ұшылығы әлбәқе болан үйірақ бүтін сағылауы бүт үрімонына тұрар. Қырабы күтіп әсімден қомой бұл, оны қомой бұтым. Онтығам қата үлдәқ түркенік үрімонынан бүтін бейгі де халғы Тихоокеанскі флот сүрін базаларынан бараларын кәриемін. Құлыс бала бұтым, оның да құлыс бабын дегінәқ маряқ бұытынан үз сыл көчіға ғыр кәмге толыру құлыс бала бұтым. Оның білігін бұл құлыс балықта қайдар ұйтсаттар бар баға ханам дейін, еді өтігі түгір ескітін төдің дейін өңір яқпын, бағарапын.